damang dainang nanulungan di bagat sa Tuhan ta Yesus Kristus. Tapasada roha do pikrata martanya kita. Dame ni debata na sumurung siyan salu na roha. Ima mangaramo ati-ati roha do pikramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amen. Dihita saluhut na akadamang do dainang nanulungan di bagas sa Tuhan ta Yesus Kristus hata ni Tuhan. Nagabijamita di bagasan partikeno dienek mai san buku 2 Musa biddu 32 mamuka mesenasada masuk 1 ayat 14 rapta jahama odo hata ni Tuhan. Alay dung diida bangsoi lilingna asa tua Musa sendoloki marluh ma bangsoi manopot aron nin nama madok ibana. Maho bahem madihami debata akka na manguluhok kami edak kuboto na marhua hami manang simusaon bawa na manugyon hami ruar siyan tano Mesir. Dungi dido arum ma madok na sida tanggali hamuna ma ating-ating sere akka na dipinggol ni jol mamuna anak muna doh boru muna jala pabuak kamuna ma akai tuau. Jadi sadok bangsoi marsitanggal ating-ating na sere akka na dipinggol na sidabi jala dipabuad do ituaron. Dungi di jalo ibana ma akai sien tangan na sida laos disiga marupana do panurat ima disuma mabansa dalog butuangan. Dungi dido nasidama omma debatamu ali Israel nang manigoko ruar sentano Mesir. Jadi dung diida aro lubi laos dipa jokma sa dalanggatan diadopanna dalam artiting maaro madok marsugo maaraya di Jehovah. Dungi dipasugo nasidama manugo naihehe laos dipilih maka pilihan situtungon dibuan hu akka pilihan hamulateon dung hudul bema bangsoi marmanganan doho marminuman musena sidalaho manortori. Dungi roma hata ni Jehovah tu Musa lao maho tuat anunga maroha mago bangsomi na tino gihommu ruar sentano Mesir tibunay na sida manibil syadalan na kupatuduot tu nasida nunga diban nasida di nasida sa dalog butuangan nunga pola marsoba do mamili nasida tusi jalan nunga pola didok omma debatamu ali Israel akan nang managihok ko ruar sentano Mesir. Dungiro musehata ni Jehovah tu Musa nunga manadaro hakku di bangsoon jala idama tung natakang doroha ni bangsoy nuaing peluas maau asa marsigorgor rimasu mangunay tu nasida jala huripason nasida asa ho hubahin gabi bangso nabulun. Alay marhuraja ma anggo Musa diadopan ni Jehovah di batana nin nama buasa matung marsigorgor rimasmu ali Jehovah mida bangsom nang tino gihommu ruar sentano Mesir marhite siyan hagugon gudang dohot marhite siya tangan na marhuaso buasa matung dohonon ni Mesir songonon aben nasida marhinamago ubadi togiun nasida ruar asa bunon na nasida didolok jala diripason nasida siyan atas tanoon marpangulahi maroham siyan parpiar-piar ni rimasmu sa marpamuati maroham taringo tujea na naing pasongopammu tu bangsom sa marningo maroham di Abraham di Ishak do di Jakob akan aposomi nunga pola maruari ho tu dirim marbagahon tu nasida au patoropon songo pinoparmuna songo bitang akan na di langit jala sadok tanoon nang hupar bagay ikulonok kudo itu pinoparmu ban partalian na ro di saleng-leng na
Jadi marpamuati marohani Jehovah taringot tu hinamago. Naung nilubahon na naing bahenon na tu bangsona. Ido sahana. Damang dainang nenolonga di baga sa Tuhan ta Yesus Kristus. Do halak batak di patudos tu bangsa Israel. Alay tudos-tudosi konotasi na sa sitong na dada konotasi na positif. Alay konotasi na negatif. Nomor 8, halak batak jujud dari doko jol mana jugul si jugal rukung jol mana takang doka na asik. Songon bangso ni debata. Nampi sa sitong na hatay dang bui ahunot. Jalahatan nama patudoson halak batak songon bangso ni debata. Iko dohonot tado salah. Marhite-hite na uduk rohat na mangoloy debata. Marhite-hite na tapau baka pangalahot. Marhite-hite marhata na labok. Jala olo hita diajari. Manadadalan akka na dinggan na tigor. Di hamuna damang dainang nenolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Di bagasan hata di debata na satu hita dia pala partikyanon takas do rosi Musa manopot debata di Dolok Sinai. Liling na sa sitong na 40 hari 40 borgit. Tujuan di si Musa manopot debata nang mangido petunjuk manang nang mangido ahado na nang ulono di mana musena. Alay dung nakok ima si Musa manopot debata tor manibil mamusenang bangsoy. Didok na sida dang tahan na sida pay mahon. Bosan na sida. Didok na sida dang diboto na sida si Musa laut dia. Hape sa sitom diboto na sida. Ido bahit ditopo na sida mas Yaron abang di si Musa asa di bahen si Yaron di na sida debata. Nah, di somma tarida hatak kangon ni bangsoy. Di somma tarida naso na tutu na sida marhapor siya to debata. Dung diboto debata saluhut na niulahon ni bangsoy di paboto debatado tu si Musa. Tidak debata ma pangalahon ni bangsoy na tumasa takang. Jelas di paboto debata ma naikon pasahaton ni debata rimas na tu bangsoy. Karena apa Bapak Ibu? Karena Allah tidak pernah berkompromi sedikit pun terhadap kejahatan. Allah itu adalah Allah yang benar, Allah yang agung, Allah yang maha kuasa, Allah yang adil. Maka tidak ada di dalam diri Allah pembenaran akan kesalahan. Akibat dari kesalahan, akibat dari dosa, maka hukumnya sudah pasti. Hamatayan. Nunga diwariho debata. Nunga tarimas debata. Nekot uhumon na do bangsoy. Ada damang dainang nalongan di baga sa Tuhan Yesus Kristus. Hal yang luar biasa na pinatuduh ni si Musa. Mulai do ko nakapade biso pada narobi martangi yang masih Musa enak mangido tu debata. Asa unang marsigorgor rimas ni debata, asa unang diuhum debata bangsoy. Dalam hal ini Musa mangodiho bangsoy asa malua serimas ni debata. Dangalan di pangalaman ni bangsoy. Dangalan ni burjuna. Alay. Ala ni holong ni debata. Jela ala ni padan ni debata. Tu si Abraham, si Ishak, do si Jakob.
na damang dinang nalonga di baga sa tuata Yesus Kristus. Molota patupa pangara jumio di baga sa nguluta. Marhite-hite jamita dia pala partikyanon. Ahmana nang rajumata. Naparjolo sa hali damang dainang ikut sadar do hita nunga dipilih di bata hita, nunga dijo di bata hita, marhite-hite Yesus Kristus. Alini pamilito jala pajaw ni di bata, ikut tapakke do mga hun akapada ni di bata, marhite-hite na hot dita di bagas na kahatigoran. Sa sitong na manginang ragam do akahamaolon, ragam do akasidaliata, na nang pasitok ko dirita asabuy mataulan akka nahurang dinggat. Tapi kita harus menyadari selaku orang yang dipanggil oleh Tuhan. Sa sitong na ikon ulahonot tado akka nadinggat di bagasan parngoluan. Napadua damang dainang nelonga di bagasa tuata Yesus Kristus. Gudang dupe memak kita dang menyadari holong ni debata nang tajalo di bagasan parngota. Tabayad do hamorauta, tabayad do ima parbinotuata, tabayad do akasya dongata gabi debata di bagasan parngolota. Ale marhite-hite hata ni Tuhanon, nang takasma rajumata di bagasan parngolota. Holang debata jauh badu naik kosyolo atta. Dang adong debata na asik. Dang adong debata gana-ganaan nekon olo atta. Songo dia pe borak ni akasi taunota, songo dia pe borak ni akaparokilota. Ala ni balgani holong ni debata na manobus sita di bagasa Yesus Kristus. Dang gabe sida liata si taunot tai gabe dalata mar debata on akagana-ganaan. Ale holong ni debata di bagasan Yesus Kristus na mga raja hita. Ale ni hulang ibana do olo atta. Songo si Musa na totong dio ibana bangsoy. Asa marpamuati rohani debata. Nakita pedamang dainang. Anggota badu pangarajumyo di bagasan parngulota. Akaulan na rumar. Akadosa marla dosa do pihita. Ale nunga tajalo holong ni debatay. Nunga ditubuh Yesus Kristus sita. Nunga dipilih tita gabi yanakon na. Marhiti-hiti holong Yesus Kristus. Ale niya manginang. Taulam akan natigor di bagasan parngota. Naparpudi sahali. Jamitaon. Na mangajari hita ganuk marsada-sada. Asa totok kita. Marsiohot mangoloy di bata di bagasan parngolota. Unak kita murah-murah manibi. Unak kita murah marungut-ungut. Jala unak kita merjugul manang si joga rukong. Alay ikon marhoana labok mahita. Songon hataridaan. Nang dipilih di bata do HP hita. Nang dijo di bata do HP hita. Gabi yanakon na. Naikon haholongan na. Alin taholongi di bata. Marhiti-hiti parhangin na dinggan. Tapada o kapangalahon na rumar. Tapada o kagana-ganaan. Siyan roha pikiran. Suang-suang ni sa tonga-tonga rumah tangata. Amin martanya kita. Mauliati mahusog baruhan nami Tuhan. Di holong ni roham di bagasa ngulo nami. Di bagasa tikot Tuhan nunga tarulihay marhiti-hiti hatam. Ajari hami Tuhan. Maka nguluun hatamo di bagasa ngulo nami sigano pari. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami. Amin. Horas madihita damang dainang. Salam sejahtera.